Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dushi mainta pa bo, bon bini, no a keda nos masha ora mas pa nos por yama 2015 ayo. Esaki ta bai ta nos ultimo devoshonal pa e aña 2015. Awe nos ta na 31 di december 2015 y pa awe e titulo di nos devoshonal ta Lag'é para e aña aki ainda. Laga nos kuminsá ku orashon. Señor Dios, awe meinta nos ta bin bo dilanti y nos ta gradici bo Señor pa bida. Danki un biaha mas ku bo a mantene nos ku bida y ku nos por tei awe pa duna honra y alabansa na bo nomber. Señor, danki pa tur e kosnan ku bo a permiti nos logra den e aña aki y tambe pa e kosnan ku nos a keda sin logra. Algun di nos ta tristu y otronan ta contento, pero Señor den tur cos, tanto e bon como e malo, den loke nos a alcansa of keda sin alcansa, Bo ta keda nos Dios, Bo ta keda un Dios bon y Bo sa ki ta miho pa nos bida. Papia cu nos hoy meinta den e nomber di Jesus. Amen. Nos versiculo di meditacion ta wordo haña den e buki di Lucas capitulo 13 versiculo 8. Y el a contesta y a bis'é, Shon, Lag'é para e aña aki ainda, te ora ku mi koba rònt di dje i pone gòrdura. I si e duna fruta otro aña, bon, ma si no ta asina, kap'é. George Steveny i Jean Zurcher tabata dos trahadó prominente den loke tabata e divishon Euro-African, i mi tabata stima i atmirá nan. Tur dos a dirigí e Seminario Adventista di Collonges na Francia i tur dos a yega di ta sekretario general di e divishon. Tur dos tabata teólogonan respetá, outornan di vários buki, profundamente konvensí di e mensahe adventista i defensornan dediká di nos doktrina. Mi a keda mantené un relashon di sinsero amistat i rekonosimentu ku e dos pastornan ei. Den zomer di aña 2000, George Steveny, kende a kaba di wòrdu diagnostiká ku un enfermedat terminal, a bisa mi, E brutal menguamentu di tur mi aktividatnan a alkansá mi manera un rayo di weerlicht for di shelu i tabata kompletamente inesperá. Pa bisa bèrdat, esei ta loke a duna mi mas difikultat. Sin embargo, kiko ta importá mi tanten mi komunion ku Kristu keda intakto? Mi esposa i ami a gara na esaki, sabiendo ku Dios su yunan no ta sin yudansa den nos tragedianan. I Señor a prolongá su bida ku kuater aña mas. Pa loke ta Jean Zurcher, nos a papia ku otro na aña 2001. El a bisa mi, pa loke ta ami, mi ta bai stòp ku mi aktividatnan di investigashon i di skirbimentu, i denter di algun dia lo mi bai hospital na Lausanne, Suisa, pa un operashon di igra. Nan tin ku kita e tumor kanseroso. Pero Señor, den su bondat, lo laga tur kos sali na bon pa mi rekuperashon. Mi ta pidiendo Señor pa duna mi e grasia di sigui sirbi E pa algun tempu mas. I Señor a dun'ele dos aña mas di bida. Dios mes ta atministrá e tempu di bida di su yunan. E palu di figu den e parábola a haña mas ku un aña. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Lukas 13 versíkulo 8, El a kontestá i a bisa, Shon, lag'é para e aña aki ainda, te ora ku mi koba rònt di dje i pone gòrdura, i si e duna fruta otro aña, bon! Ma si no ta asina, kap'e. E aña ei di grasia prolongá tabata un tempu providensial, pasobra e kuidadó di kunuku tabata komprometé na multipliká su esfuersonan asina ku e palu por karga fruta. E parábola ta papia ku nos di interseshon, di yudansa, di sosten efektivo, di donnan nobo i di oportunidatnan nobo. E mensahe di e parábola ta unu di promesa i miserikòrdia ku nos por apliká na komienso di un aña nobo. Promé ku aña 2016 habri, laga nos uni nos plannan i nos proyektonan pa grasia divino i providensia divino i kuminsá e aña nobo ku apsoluto konfiansa, meskos ku mi amigunan Georges i Jean a hasi ora ku nan tabata tin masha tiki tempu ku a sobra. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, tin un Dios den shelu ku konosé e liña di tempu di nos bida. P'esei, laga nos biba awe i mañan pa honra E ku nos bida. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí Bo pa a bisa nos awe kiko nos mester hasi pa aña 2016 pa nos bida por duna fruta. Laga nos relashon ku Bo por krese mas i mas. Duna nos grasia i miserikòrdia pa sigui sirbi Bo algun tempu mas. Laga nos plannan e aña aki por ta di akuerdo ku Bo divino boluntat. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta gradisí Dios pa a kompañá nos durante henter e aña 2015 den nos devoshonal Pero Tin un Dios den Shelu. Mi deseo ta ku e devoshonalnan aki a hasi un kambio den bo bida i ku en bèrdat bo a konvensé bo mes ku tin un Dios den shelu. Si Dios duna nos mas tempu i grasia, Pa e aña 2016 nos lo tin plannan i proyektonan nobo pa nos por sigui bendishoná bo kuné. Ami ta bo sirbidora Naira Lynn Felicia i na nòmber di Help Us Shine International nos kier a deseá bo un felis kambio di aña. Felis aña 2016. Bendishon di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.